Tahukah kamu kalau ayam bisa batuk? Ya, bukan cuma manusia yang terganggu saluran napasnya, unggas juga bisa bersin, morok, bahkan megap-megap kayak habis lari maraton. Tapi batuk ayam bukan, karena minum es atau kebanyakan mil kerupuk penyebabnya bisa lebih serius. Salah satu biang keroknya adalah udara kandang yang penuh gas amonia dari kotoran menumpuk. Ayam itu sensitif banget, sistem pernapasannya rumit dan gampang teriritasi. Kalau kamu dengar suara ayam seperti karraha atau gageakahaha, kemungkinan besar itu tanda dia kesulitan bernapas. Parahnya, satu ayam batuk bisa bikin satu kandang ikutan karena penyakit kayak CRD menyebar lewat udara.